Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӑйӗн пурнӑҫӗнче пӗтӗм вӑйне, чунне чӑваш халӑхне ҫӗклеме панӑ вӑл. Илья Прокопьев 90 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Шывӑн турачӗ ҫук. Ҫыран хӗрринче канма лайӑх та, шел, путса вилекенсем те пур. Илеме хӑйсен аллипе тӑваҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансен ҫурт картишӗнче тӗлӗнмелле хитре чечексем ӳсеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче пулчӗ. Унта вӑл вырӑнти хастарсемпе районӑн социаллӑ экономика аталанӑвӗпе паллашрӗ, фельдшерпа акушер пункчӗ уҫнӑ савӑнӑҫлӑ уява хутшӑнчӗ. Юлашки ҫулсенче Сӗнтӗрвӑрри районӗнче нумай хваттерлӗ ҫуртсене тата вӗсен ҫумӗнчи территорисене юсассине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Агропромышленноҫ тытӑмӗ те кунта ҫирӗп аталанса пырать. Инвесторсем усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессипе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Паллах, районти экономикӑпа социаллӑ ыйтусене татса парасси предпринимательсенчен те нумай килет. Вырӑнти усламҫӑсем ҫитес вӑхӑтра кунта асфальт завочӗ уҫма палӑртнӑ. Кӗске вӑхӑтра шкулсенче юсав ӗҫӗсене вӗҫлемелле, урамсенче тирпей-илем кӗртмелле, налук пуҫтарассине ӳстермелле палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Район аталанӑвӗ ытларах вырӑнти хастарсенчен килет, терӗ вӑл. Паянхи кун тӗлне Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче ял ҫыннисен сывлӑхӗшӗн тӑватӑ фельдшерпа акушер пункчӗ тӑрӑшать. Пиллӗкмӗшӗ савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Кукашни ялӗнче уҫӑлчӗ. Ҫӗнӗ фельдшер-акушер пункчӗ уҫни пирӗн ял халӑхӗсемшӗн питӗ кӗтнӗ самант. Эпир ҫак саманта тахҫанах кӗтнӗ. Мӗншӗн тесен малтан фельдшерсем кивӗ пунктра ӗҫлетчӗҫ, сивӗччӗ, условисем те ҫукчӗ. Халь эпир лайӑх условисем пуласса шанатпӑр. Ҫӗнӗ ҫурт хӑтлӑ, ҫутӑ, ӑшӑ. Мӗн кирли кунта пӗтӗмпех пур. Ял ҫыннисем пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗ илме текех райцентрне каймӗҫ. Малашне сиплев ҫуртне пилӗк ял тӑрӑхӗнчи пин ытла ҫын ҫӳреме тытӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Ҫак кун 90 ҫул каялла чӑвашсен мухтавлӑ ывӑлӗ, патшалӑхӑн сумлӑ ӗҫченӗ Илья Прокопьев ҫуралнӑ. Вӑл КПСС Чӑваш обкомӗн пӗрремӗш секретарӗ, Чӑваш АССР Аслӑ Канашӗн тата унӑн президиумӗн председателӗ пулнӑ, темиҫе хутчен Чӑваш АССР, РСФСР Аслӑ Канашӗн СССР халӑх депутатне суйланнӑ. Илья Прокопьева паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Илья Павлович Вӑрнар районӗнчи хресчен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн ачаран вӗрентекен пулма ӗмӗтленнӗрен районти педагогика училищине ҫул тытнӑ. Салтак атти тӑхӑниччен чун суйланӑ профессипе ӗҫленӗ. Ҫичӗ ҫул Хӗрлӗ Ҫарта пулнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче, унтан Яппун вӑрҫинче ҫапӑҫнӑ. Демобилизаци хыҫҫӑн парти ӗҫне кӳленнӗ. Республика ертӳлӗхӗнчи пысӑк ӗҫсемшӗн икӗ хут Ленин орденне, виҫӗ хут Ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялав орденне, Хисеп Палли ордена тивӗҫнӗ. Хӑйӗн пурнӑҫӗнче пӗтӗм вӑйне, чунне, чӗрине хывнӑ. Хӑйӗн ӗҫӗнче яваплӑха туйса Илья Павлович чӑваш халӑхне ҫӳллӗ шая ҫӗклемешкӗн, экономикӑна аталантармашкӑн ҫӗнӗ ӑрӑва тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтерсе малалла Чӑваш Республики аталанса пымашкӑн. Илья Павлович каланӑ тӑрӑх, хӑйӗн пурнӑҫӗпе ӗҫӗнче чи пӗлтерӗшли тӑван ҫӗршыва юратса ҫынсене сума суни. Кашни ҫынна тимлӗх уйӑрса йывӑрлӑхра пулӑшма тӑрӑшнӑ. Илья Павлович республикӑри лару-тӑрӑва пур енлӗ аталантарма тӑрӑшнӑ. Хими, электроаппарат, ҫӑмӑл тата апат-ҫимӗҫ промышленноҫ предприятийӗсем ҫулсерен хӑватне ӳстернӗ. Культура керменӗсем, театрсем, аслӑ шкулсемпе больницӑсем ҫӗкленӗ, ял хуҫалӑхӗ вӑй илнӗ. Илья Павлович хӑйӗн вӑхӑтӗнче ӗҫленӗ чухне питӗ нумай Чӑваш Республикин туса хӑварнӑ. Ҫавӑн пекех питӗ пысӑк заводсем строить тунӑ чухне, ГЭС строить туни вӑл ҫав вӑхӑтра пуҫланӑ ӗҫсем. Ҫавӑн пекех каламалла, хӑйӗн ӑс-тӑнӗпе, ӗҫӗпе вӑл ҫакӑн пек ӗҫсем тума пултарнӑ. И паянхи кун эпир ҫамрӑксем ҫавӑн ҫав историсене пӑхса пӑхса пырса вӗсенчен вӗренмелли пирӗн нумай. 90 ҫула ҫитсен те Илья Павлович алӑ усса лармасть. Паянхи кун общество пурнӑҫӗнче мӗн пулса иртнине тӗплӗн ӑша хывать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Шоклев. Чӑваш парти обкомӗн пӗрремӗш секретарӗн тивӗҫлӗ ячӗсен пуххи паян Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫӗсемшӗн орденпа пуянланчӗ. Илья Павлович Прокопьев 25 ҫул парти обкомне ертсе пынӑ. Вӑл ӗҫленӗ вӑхӑтра Шупашкарти трактор завочӗ ГЭС хута кайнӑ. Партин Чӑваш обкомӗн пуҫарӑвӗпе республикӑн тӗп хулинче пурӑнмалли ҫӗнӗ микрорайонсем ҫӗкленнӗ, ҫӗнӗ комбинатсем хута кайнӑ. Предприятисем производство калӑпӑшне ӳстерсех пынӑ. Эпир хамӑр республикӑра айка кайрса ӗҫ шыракансем уже пӗтрӗҫ. Наоборот, пирӗн пата кунта ытти область республикӑран, особенно трактор заводне тӑвас пирки. Вӑл вӑхӑтра пирӗн калас пулать, халӑх хамӑр ӗҫлеме пуҫлар, и ҫавӑнпа кунта пирӗн ҫитмест даже, ҫитмерӗ. И ытти юнашар республикӑсенче пирӗн пата питӗ нумай килчӗҫ. Тӗрӗс-тӗкел пуҫпа тарӑннӑн шухӑшласа ҫынсене лайӑх пурӑнмашкӑн пурнӑҫ туса пани вӑл питӗ вӑйлӑ ӗҫ тесе каласшӑн. Ҫавӑнпа та чунтан-чӗререн тав сӑмахӗ каласшӑн. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсем те Илья Павлович Прокопьева юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлаҫҫӗ, ырлӑх-сывлӑх, телей сунаҫҫӗ. Кӑҫал шывра путакансем нумай. Асӑрхаттарнине пӑхмасӑр инкек ҫине синкек сиксе тухать. Ӗнер кӑна республикӑра шывра путнӑ икӗ ҫынна тупса палӑртнӑ. Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫри пӗвере 44 ҫулхи арҫын виллине тупнӑ. Тӗп хулара вара хӗрача шар курнӑ. Ҫакӑн пирки Следстви комитечӗ пӗлтерет. 28-мӗш июньте Шупашкар хулинчи залив шывӗнче шыва кӗме юраман вырӑнта 11 ҫулхи хӗрача путса вилнӗ. Материалсем тӑрӑх ҫак хӗрача шывра ишӗ пӗлмесӗр шыва кӗнӗ. Вӑл путса вилнӗ хыҫҫӑн унӑн виллине икӗ сехетрен шывра тупнӑ. Ҫакӑн пирки халӗ следовательсем тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Вӑл мӗншӗн путса вилме пултарнине тӗпчеҫҫӗ, судпа медицина экспертизисене ирттереҫҫӗ. Тӗрӗслев хыҫҫӑн следовательсем процессуаллӑ решени йышӑнӗҫ. Республикӑра ҫанталӑк шӑрӑх тӑнӑран ертсе пыракан влаҫ органӗсем ашшӗ-амӑшӗпе ачасене пӑхакан ҫынсене асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Шывпа юнашар пулсан ачасене сыхласах тӑмалла, самантлӑха та хӑвармалла мар. Пӗчӗккисене специалистсемпе усӑ курса ишме вӗрентмелле. Ачасене шыва кӗме юраман ҫӗрте курсан асӑрхаттармалла, йӗрке хуралҫисене пӗлтермелле. Канаш-Шупашкар пуйӑсӑн ӗҫ йӗрки сакӑр кунлӑха улшӑнать. Ку Канаш-Трак ен ҫулӗ ҫинче юсав ӗҫӗсем пынипе ҫыхӑннӑ. 6505-мӗш номерлӗ Шупашкар-Канаш пуйӑс вара ҫурлан 2 4 8 11 15 18 22 26-мӗшӗсенче урӑх вӑхӑтпа ҫӳрет. Вӑл Шупашкартан каҫхи ултӑ сехет ҫурӑра тапранать те Канаша каҫхи сакӑр сехет те 50 минутра ҫитет. Сывататӑн пулсассӑн сиен ан кӳр. Элӗкри Прокопьевсен медицина династине тытса пыракансем Гиппократӑн ҫак сӑмахӗсене 180 ҫул пӑхӑнса пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен пӗрлехи ӗҫ стажӗ шӑпах икӗ ӗмӗре ҫывхарать. Тӗлӗнмелле те, Инна Никонорова мӗн пӗчӗкрен больница шӑршине кӑмӑлланӑ. Медиксен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗскер больницӑна час-часах килсе ҫӳренӗ. Сыватакансен династийӗнче вӑл чи кӗҫӗнни. Мана ҫакӑнта шур халатлӑ ҫынсем вӗсем мӗнле тӑрӑшса ӗҫлени илӗртнӗ. Ҫавӑнпа та эп хамӑн пурнӑҫа ҫак профессипе ҫыхӑнтарма шутланӑ мӗн пӗчӗкренех. Шкула кайсан ман ҫак тӗллев ҫирӗпленнӗ кӑна. Амӑшӗпе унӑн икӗ аппӑшӗнчен, хӑйӗн пӗртӑван аппӑшӗнчен Татьянӑран тӗслӗх илсе Инна тухтӑра вӗренсе тухнӑ. Халӗ вӑл Элӗкре тата ҫывӑхри 11 ял ҫыннисене йышӑнать. Терапевтсӑр пуҫне дерматовенеролог пулса та тӑрӑшать. Унӑн аппӑшӗ Татьяна та ҫак больницӑрах ӗҫлет. Эпӗ хам пӗчӗклех куҫлӑх тӑхӑннӑ май ман ҫынсене сывӑ куҫлӑ тӑвас килетчӗ. Ҫавӑнпа эп ҫав профессие суйласа офтальмолог кайнӑ майӗпе Элӗке килме шутларӑм. Тӑван ял, тӑван районах. Тӑван район мана ялан килӗшет. Хӑвӑн район ҫыннисене те тӑван пӗрне хурса ӗҫлеп хӑш чухне. Татьянӑпа Инна амӑшӗ Людмила Васильевна тивӗҫлӗ канура. Вӑл хирурги уйрӑмӗнчи медсестра пулнӑ. Унӑн икӗ аппӑшӗ Галина тата Елизавета та халӗ ӗҫлемеҫҫӗ. Тинех пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳреме вӑхӑт ҫителӗклӗ. Апла пулин те кашни тӗл пулмассерен кирек мӗн пирки калаҫу пуҫлансан та медицина патне ҫаврӑнса ҫитет вӑл. Галина Васильевна анестезиологи тата хирурги уйрӑмӗн аслӑ сестри пулса тӑрӑшнӑ. Унта та, кунта та ҫын пек ӗлкӗрнӗ те каҫхине операцисем вӑхӑтне чӗнсе илнӗ мана ҫын пек ҫӗр ҫавӑрман каҫсем питӗ нумай пулнӑ, ачасене операцисем тунӑ. Вӗсен ҫывӑрттармалла пулнӑ. Вот ҫавӑн пек ӗҫ пулнӑ. Эп хамӑн ӗҫе юратса ӗҫлеттӗмччӗ. Все равно вот ывӑннӑ-и эп, йывӑр пулнӑ-и, ун чухне ҫамрӑк пулнӑ. Пӗр вӑй-хала шеллемесӗр чӑнах та ҫавӑн пек тӑрӑшса ӗҫленӗ медицина системинче. Елизавета Васильевна санитарипе эпидемиологи станцийӗнче медсестра пулнӑ. Династи пуҫарса яраканӗ вӗсен амӑшӗ Александра Михайловна Прокопьева пулнӑ. Вӑлах Элӗк районӗнчи Этменре санитаркӑра тӑрӑшнӑскер хӗрӗсемпе мӑнукӗсене ҫынсене профессие юратма вӗрентсе хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Пион, астра, гортензи, петуни тата ытти хитре чечексене Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчи Семенов урамӗнче курма пулать. Кунта пурӑнакансем пӗрле тӑрӑшса чаплӑ сад ӳстернӗ. Ку ҫурт умӗнчи чечек йӑранӗсене инҫетренех асӑрхатӑн. Ҫак ҫеҫкесене пӗтӗм подъезд ҫыннисем шӑварса тирпейлесе тӑраҫҫӗ. Иртнӗ ҫулсенче кунта пӗчӗк лаптӑк ҫеҫ пулнӑ. Халӗ вара пӳрт йӗри-таврах сад-пахча ешерет. Пӗри пасартан туянса килсе, тепри хула тулашӗнчи ҫуртсемпе дачинчен калча кӑларса килсе илемлетнӗ лапама. Ҫеҫкесем лартнисӗр пуҫне хастар ҫынсем карта та тытнӑ. Ӑна сӑрласа илемлетсе тӑраҫҫӗ. Ҫерем ӳстерсе газон тӑваҫҫӗ, ҫӳп-ҫапран тасатаҫҫӗ. Кунта пурӑнакансем каласа панӑ тӑрӑх ҫывӑхри шкулсенчен ачасем час-часах уҫӑлса ҫӳреме килеҫҫӗ. Сӑрӑ ӑстисем те чечексем ҫурӑлсан сад тутлӑ шӑршӑ кӑларнӑ вӑхӑтра илемпе киленсе ӳкерчӗксем тӑваҫҫӗ. Малашне вара ҫеҫке тӗсӗсене йышлатас шухӑшлӑ Ҫӗнӗ Шупашкарсем. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Сергей Адушкин. Ҫакӑнпа кӑларӑм вӗҫленчӗ, эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр, чипер юлӑр.